jauh dina dibahus nah sekarang kira Kelihatan slamnya aja lah, asalkan kelihatan slamnya aja lah. 1, 2. Belum, ini sudah skip. Ini sudah. Udah. Hai, kita lagi punya slam. Bagus juga slamnya. Reiki loh, kami membuatnya. Ih, slamnya bagus banget loh. Coba kau lihat di slamnya. Bagus banget kan slamnya. Dan Reiki aku mau pakai apa ini? Mau pakai ini. Namanya Belum. vlog dan pakai banyak banget. Kalau selain kalian lengket cuma sedikit, kalian pakai ini aja jadi nggak lengket lagi. Coba, jadi lengket banget loh. Lalu pakai vlog yang nggak lengket lagi dan juga Aku panat. Aku nemu tiki itu nah. Nemu tiki itu. Nah, skip dulu. Tadi sudah. Hai kau. Tadi saya. Hai. Dia lagi main slam. Bagus enggak? Yang tadi tuh yang saya kan. Dia mau pakai foam. Lihat foamnya. Foamnya warna apa ya? Warna orange. Dan slamnya Reiki banget. Kalau kalian nggak lengket, tadi lengket banget kalau nggak pakai foam. Jadi pakai foam supaya jadi nggak lengket lagi. Wah, itu siapa ya, Reiki ya? Dan itu slamnya warna apa ya? Warna Tosca. Warna biru, salah sambat. Dan selanjutnya kita akan menunjukkan binder dan isinya juga. Dan bye. Kenapa nggak mau lah? Makasih Kak. Aduh, nggak mau lah. Dah, kasih. Nah, kasih. Nah, Mau dah. dan saya mau memutiki foamnya sedikit aja. Dan saya memutiki cuma 10 ting aja. 1, ini berapa? Ini 1, Dah, dan semua skip. foam ini ada berapa? Skip. 10-an. Bye. Makasih. Bye. Buat ya bapaknya, buat ya. Hai, saya lagi main. Kasih ya toh. Ya mungkin kalau nih. Jangan lupa jauh. Iya, orang mau kamera, Binder kan ini. Nah, palok-palok ke mana? Kesan mana? Mau lihat isinya. Bagus kan? Ini pun teman saya dan ini pun saya. Ya, saya sedikit lalu. Dikit banget. Iya, bagus kan? Dan sampai jumpa lagi di Sudah. belum.